Soldina indakpile saenga. Ong·aengjok. Sko gimik, ia gimik, maiba dakpile sadika, iao maiko agangen. Ia gimik dake, mikskilni aganama, maini aganama. Ian iPhone 11 superb condition-ni ong·a. Au! Ian ong·a phone, ini ning·ode mamung dongjawa. Adapter man·chapgen, SIM ejector donga inon, charger-de ini ning·ao donga ia. Ia ong·an jadokna warranty card ne. Ian ong·a phone, ian iPhone 11. Iani price-an 15,927 ne. Superb condition-ni ne. iPhone 11 ong·a. Superb condition-ni black color. Ia superb condition-nide ekdom gital jak dakako man·gen ripengrang ne. Nikna gita man·gen. Matchitaba, buchitaba dongjawa ide. Mamung matchitaba dongjawa. Gitalnoba gital jak dakako man·gen ripengrang. Ekdom gital jak dakako man·gen. Ia angni jak nangani rim·tipani. Aro jadokna warranty gnang ong·gen ne. Ni battery health-ko nina, battery health ian 86 donga ian ne. Mane de battery 86 health donga ong·ode battery boost ka·kuja ripengrang. Namaenga original battery. Imin da·o an·ching camera-ko nigen, camera-ko na·song nikna gita man·gen. Ian wide angle ong·a. Ian 1x ong·a. Da·oko zoom ka·atgen anga. Nikna gita man·gen zoom. Bade video. Ian wide angle video. Ian normal video. 1x. Nimi selfie-ko nigitgen. Continue. An·ching selfie-ko niatna. Camera-ko anga ripakatna. Moila donga screen-o. Nikna gita man·gen, ian selfie camera ong·a. Selfie video. Dema da·o ia photo donatgen. Iko wide angle dakatna. Wide angle. Emo. Description man·a ian. iPhone 11. Da·o an·ching laptop-o check ka·na. Dema da·o iko laptop-o check ka·na gita am·enga. Ia table-ni tissue-kode ignore ka·aibojokna soldi man·enga. Are sabi bingjok ong·ade order ka·e on·aba sko sadikan maikoha. An·ching da·o nikna gita man·gen battery percent-de uan baibai donga ian ripengrang ne. Iano da·sio an·ching nika gita uan original battery. Nikna gita man·gen battery-de ian original battery 86 donga ian ripengrang. Ian nikna man·gen ia. Oh. Dema an·ching da·o iani verification ian nikna gita man·gen iPhone 11 kosako nia ong·ode. Ian iPhone 11 black color. Dema da·o an·ching ini report-ko nigen mai maiko change ka·aha. Nireke mesoka ong·ode iko replug-in ka·na nanga. Anga phone-ko okemna aro tekataigen. Da·ode an·ching ia report-ko nigen. Report 98 score dongkuenga ripengrang. Nikna gita man·gen 98 score. Neming iano nia ong·ode gimikan original dongkuenga. Mamungba repair change ka·a dongkujane. Ian ong·a iPhone 11 superb condition-ni ne. Superb condition-niko ra·ode gital jak dakako man·aigen ripengrang. Anga charge ka·e donenga. Da·alan ra·aigen, an·tango ra·aigen enga. Ian angni WhatsApp number ong·a, na·simangba order ka·na skode contact ka·atna gita man·gen. Na·songni address dona direct order ka·ataigen ne. Da·ode ide Shillongo dongani gimin bide angon order ka·ata. Da·ode bia ibai ra·aigen na. Mo, aro anga an·tangba sakamenga da·ode. Sakamani a·sel anga songchi re·angnaba man·jaha. Deba na·songni address dona direct order ka·e on·ataigen. Na·simang na·songni address-ko watataibo. Order ka·na jokode anga na·songni address-ko sing·a. Aro tangka pay ka·atna skang na·simangni address gimikko sing·ani ja·manosa, address-rangko check ka·ani ja·manosa, na·songna deliver ong·ama ong·jawa, iko nigrikesa order ka·e on·atengane direct na·songni address dona. Meesho, Flipkart dakgipa bosturangko deliver ka·gipan na·songni ua phone-koba deliver ka·gen ne, ripengrang. Unigimin na·simang unate jajrengna gita nangjawa. Da·o ia video-ko, ia video-ko like ka·na gital gualabe, gitalbade ode channel-ko subscribe ka·na gital gualabe. Ia bak video raska. Bye bye.